daaih guen goux nyei mv guaax taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo hietv sienx liuz Tin-Hungh nor, jiez gorn hnamv Tin-Hungh fai da'faanh haaix nyungc Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo haih jorm haic. Ninh gengh jangx duqv zinh ndaangc yie coqv sienx liuz gengh jorm gau. Maaih hoqc nzung yaac mingh, maaih hnyouv yaac mingh, maaih wuic yaac mingh nzengc. Mienh lunx nor, ziangh hoc yie mienh lunx mienh jorm nyei. Yie mv zeiz gorngv yietc liuz jorm, mv baac mbuo maaih ziangh hoc haiz namx nyei. Mv baac yie gorngv naaic mbuo hietv sienx liuz nor, dauh mienh gengh jorm nyei. Jiez gorn hnamv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Muangx Tin-Hungh nyei waac naaic se bun cing mbuo za'gengh hnamv ninh. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc gorngv, haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mv ei jienv zoux nor, bun cing mbuo za'gengh hnamv, nziex hnamv deix nyei mv baac mv za'gengh hnamv Tin-Hungh haaix camv, mbuo mv ei jienv zoux. Ninh yaac gorngv, se gorngv mbuo hnamv nor, ei Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mv aqc. Mbuo sienx mv joux waac nyei fai? Mbuo agree nyei fai? Jangx zuqc Yaakopv zinh ndaangc wuov ninh mv gaengh longc auv, ninh mingh bietv auv oc. Ninh ong-daa nduov ninh zoux gong 7 hnyangx liuz mv baac mv bun dongh ninh oix dauh auv ninh, bun wuov dauh dongh ninh oix dauh nyei dorc ninh longc. Liuz ninh gorngv, meih longc mv dauh nor, meih dongh hnamv mv dauh nor, aengx zuqc zoux 7 hnyangx gong. Ninh gorngv deix 7 hnyangx naaic siepv gau nor, ninh weic zuqc ninh hnamv haic dauh auv naaic, ninh oix duqv longc dauh auv naaic, haaix lauh ninh haiz mv kouv. Yie loc jangx zuqc se mingh gorngv ninh gouv gorngv phone call oc, naaic bun cing ninh gengh hnamv oc. Mv nzauh ndau wuov phone jaax ndaaih haaix, jaax hnamv aqv. Mv zeiz nor, naaiv se ndau wuov 1 นาที nor, mbu'ziex sen nor gengh nanv ziex nzunc nyei, maiv doic naaiv zatv njiec oc. Se gorngv mbuo hnamv nor, hietv kungx daaih mbuo mv jangx taux jaax zinh ndaaih haaix jaaix aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv taux deix jauv, mbuo weic zuqc mbuo zoux, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux ei ninh nyei waac yaac maiv aqc, weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo zoux. Meih mbuo nyei hnamv meih mbuo nyei auv, mbuo nyei gox dongh mbuo hnamv wuov naaic, ninh mbuo heuc mbuo zoux nyungc baav naaic, weic zuqc mbuo hnamv naaic, yietc gauh nor, yietc gauh ganh dauh mienh heuc mbuo zoux nor, mbuo mv guaih zoux mv zeiz. Mv baac mbuo nyei cai-doix heuc naaic, ok, honey, daaih zoux. Yie mv duqv dauh dauh hnangv nor. Maaih deix mv oix mv baac, mv baac zoux nyei weic zuqc meih hnamv wuov dauh mienh meih, meih zoux nyei. Mbuo siev duqv mbuo ganh oc, weic zuqc mbuo hnamv daaih, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh heuc mbuo zoux ziex nyungc, mbuo haiz ndau wuov haiz aqc nyei. Mv baac weic zuqc mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nor, mbuo siev duqv mbuo, mbuo gengh zoux ei muangx ninh waac. Wuov dauh dorn butv zoih wuov, jangc dorn daaih lorz Yesu, ninh gorngv, Ziouv aac, ninh gorngv, good teacher nor, longx nyei fin-saeng, kuv fin-saeng aac, yie hnangv nor zoux cingx haih duqv njoux nor. Yesu mbuox ninh, meih hiuv duqv nyei, meih nor heuc yie zoux nor kuv fin-saeng, kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv nor. Ninh oix nuqv bun gorngv ninh se benx Tin-Hungh, meih heuc yie zoux kuv fin-saeng naaic, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, hnangv naaic meih heuc yie zoux Tin-Hungh. Yie hnangv naaic nor meih jangx duqv wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei hnangv, hnamv Tin-Hungh, ziepc bieqc lingc wuov ei jienv zoux. Ninh hnangv nor dau, ninh gorngv naaic yie zinh ndaangc lunx faix yie daaih ei jienv zoux taux ih zanc nor. Yesu oix seix gaax ninh za'gengh hnangv nor nyei fai oc. Nyungc meih hnangv naaic nor, meih zengc nyei nyungc, meih zorqv meih ga'naaiv jaa-sic maaic nzengc mingh gan jienv yie daaih. Ninh haaix nyungc ninh yangh jienv jauv, hnyouv mun oc, mingh oc. Bun cing ninh, Tin-Hungh mv zeiz da'yietv nyei m'jangc maengc, zinh nyaanh da'yietv nyei m'jangc maengc, ninh mv hnamv Tin-Hungh, ninh hnamv zinh nyaanh gauh camv. Ninh zungv ndau wuov maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, norm ziangh hoc Ziouv Yesu heuc ninh zoux naaiv, ninh mv oix zoux. Bun cing ninh, ninh gorngv-baeqc duqv ninh ganh hnangv. Mbuo maiv dungx gorngv-baeqc duqv mbuo ganh hnangv dauh. Gorngv yie daaih ei nzengc Tin-Hungh nyei lingc nyei niaa, zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh yie daaih zoux nyungc-nyungc yie zoux nyei niaa. Mbuo gorngv-baeqc hnangv dauh mienh dorn. Yie maaih yiemc gorngv taux hnangv nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'3 taux da'5. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo ziouc hiuv duqv gingc mbuo za'gengh hiuv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux nyei mienh, mv gunv maaih ziangh hoc mbuo haiz mv haaix oix zoux nyungc jauv naaic, mbuo mv zeiz mbuo oix nyei jauv, mv baac weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo zoux nyei, bun cing mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo oix Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv fu'jueiv oix zoux horpc domh mienh nyei hnyouv wuov nor, weic zuqc maaih deix nyungc baav naaic mbuo mbuox fu'jueiv naaic mbuo mv oix zoux, mv baac ninh mbuo nyaux hmien nyaux mueic nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo tongx ninh mbuo domh mienh, ninh mbuo hnamv mbuo domh mienh, ninh mbuo cingx daaih zoux. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, nyungc baav naaic mbuo mv oix nyei jauv, mv baac mbuo laengz siev jienv zoux nor, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Yaac borqv jienv jiex ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaiv gorngv daaih seix oc, mbuo, naaiv maiv zeiz yie gorngv, naaiv Ging-Sou gorngv. Hnamv Tin-Hungh nor mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mv daan mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv mbuo gorx-youz jienv oc. Ninh gorngv, Da'yietv Yo^han da'3 zaang 14, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux duqv ndutv daic nyei qaqv, duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv gorx-youz. Weic haaix diuc? Gorx-youz naaic Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Naaic mbuo nyei gorx-youz naaic hnangv mbuo nyei baamh gen, mbuo nyei baamh gen nyei gorx-youz oc. Ninh mbuo buangh zuqc naanc zingx, meih mbuo mingh lomh-lomh nyei mingh tengx ninh mbuo mv zeiz. Ga'nyiec nyei mienh mv maaih dauh daaih, mv baac mbuo nyei gorx-youz, mbuo ganh nyei cien-ceqv, mbuo ganh nyei i muoz, mbuo zungv mingh nzengc oc. Tin-Hungh gorngv ih zanc mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv mbuo baamh gen nyei gorx-youz nor, se gorngv mv dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh ndortv naanc, mbuo mv mingh tengx naaic, meih haaix nor haih gorngv meih hnamv Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv nyei gorn. Da'feix nyungc, maaih i nyungc hnangv jaax, yie gorngv biaa nyungc. Da'feix nyungc ninh gorngv taux mbuo, da'feix nyungc zaah naaic mbuo gorngv hingh jiex baamh gen, victory over the world. Zaah mangc gaax meih hingh jiex baamh gen fai? Da'yietv Yo^han da'5 zaang da'4 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo sienx dingc nor, mbuo hingh jiex baamh gen. Eix leiz se baamh gen haih daaih nyau mbuo, baamh gen haih daaih baeng jienv mbuo, baamh gen nyei baeng naaic zoux mv hingh mbuo. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Ninh gorngv da'yietv, Yaakv gorngv dorngc, Yaakv gorngv ndau wuov da'4 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv aqv. Meih haih hingh jiex se gorngv meih caux baamh gen zoux doic, meih caux Tin-Hungh benx win nyei. Da'yietv Yo^han da'2 zaang 15 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo siang yungz jiex nor, mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen. Baamh gen haih baeng mbuo, mbuo yaac mv caux baamh gen zoux doic, weic zuqc mbuo mv oix caux Tin-Hungh zoux win-wangv. Mbuo caux baamh gen zoux doic, mbuo caux Tin-Hungh daav win. Mbuo mv dungx benx hnangv wuov nyungc, mbuo mv dungx benx hnangv wuov nyungc ndau dongh wuov nyim ndortv njiec dongh wuov maaih njimv-lomc wuov nyungc, maaih mbiorngz jienv wuov nyungc. Mbuo jangx zuqc diuh gouv nyei oc. Yesu gorngv diuh gouv wuov, ninh haaz jiex mingh dorngx wuov, njiec zuqc jauv-hlen liuz, norqc zorqv mingh wuov, ninh njiec zuqc njimv-lomc ga'naaiv mbiorngz jienv, baac njiec zuqc ndau longx cingx daaih. Yietc zungv deix gouv kungx dongh njiec ndau longx wuov deix duqv njoux hnangv. Wuov deix naaic mv gunv ninh cuotv deix cunx mv baac ninh naaic mv zien, naaic mv zien sienx Tin-Hungh, mv zien sienx fim, cingx daaih mv haih duqv njoux. Setv mueiz baamh gen daaih mbiorngz jienv, ninh daaih setv mueiz ninh mv duqv njoux nyei. Se gorngv mbuo za'gengh siang-yungz jiex nor, mbuo maiv bun naaiv baamh gen nyei wuov mbiorngz mbuo, mv bun mbuo haih biaux mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc yiem naaiv Yo^han Sou mbuo gorngv taux maaih dauh mienh ninh gan gau liuz, ninh gan gau Tin-Hungh buatc caux jienv ninh mbuo zoux doic nqa'haav nyei ziex naaiv biaux nyei oc. Yo^han gorngv dauh naaic zinh ndaangc ninh daaih mv zeiz dongh mbuo nyei buatc ninh naaic mv zeiz weic mbuo nyei. Yesu yaac mv nyiemc wuov Yu^ndaatc benx ninh nyei. Yesu yaac mv nyiemc wuov deix Yiutai Mienh. Ninh gorngv meih mbuo mv muangx nyei waac weic zuqc meih mbuo naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei, meih mbuo mienv nyei fu'jueiv. Ninh gorngv hnangv nor. Weic zuqc mv gunv meih yiem wuov yietc guanh fih hnangv nyei mv baac se gorngv meih za'gengh maaih siang-yungz jiex, meih haih duqv njoux, setv mueiz meih daaih zuqc zioux hnangv oc. Da'hmz, test of holiness. Mv zeiz, cing-nzengc nyei jauv, zaav mangc gaax meih nyei maengc cing-nzengc nyei fai oc. Da'yietv Yo^han da'5 zaang 18 yiemc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh. Hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'9 yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem ninh, yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mienh nyei hnangv naaiv nor gorngv naaiv haiz wuov, gorngv daaih naaic haeqv mbuo nyei oc. Mbuo janx nyei, Janx-Meigaa nyei Ang^gitv waac naaic gorngv practice sin oc, practice sin eix leiz naaic, mbuo zoux zuiz mv baac hnangv mbuo mingh mbuo mborqv gorngv mbuo zanc-zanc hoqc wuov nyungc wuov naaic, hnangv jaax mv benx mv goux nyei, mbuo hoqc taux gauh haih nyungc, practice sin hnangv nor. Zuiz naaic mbuo zoux jienv mingh naaic njien-youh gauh muonh gauh, maiv jangx taux, mv jangx taux naaiv dorngx. Gorngv meih hnangv nor nor, meih practice sin naaic meih nyungc nor. Fai meih daaih, se gorngv mbuo maaih, mbuo sienx siang-yungz jiex nyei mienh nor, meih hietv zoux zuiz nor, meih kuh yiem aqv. Meih nyei orn-lorqc ndortv mi'aqv. Hnangv mbuo yiem i hmuangv naaic, se gorngv meih caux meih nyei cai-doic mv horpc liuz nor, meih mv maaih orn-lorqc yiem biauv aqv. Meih mbuo haaix dauh dorng jaa nyei buangh jiex nyei sic. Meih mbuo sung buoz diev hiuv duqv mbuo muangx nyei. Maaih nyei oc, da'hnangv naaic nor, se gorngv mbuo caux mbuo cai-doic mv horpc liuz nor, mbuo daaih mv maaih orn-lorqc yiem biauv. Se gorngv meih zoux dorngc Tin-Hungh liuz, meih zien duqv meih daaih haih hnangv loz nor, meih hnamv yie naaiv nor, meih nyei cai-doic maiv caux meih gorngv waac. Lengc jeiv naaic, lengc gorngv yie mv gorngv sorry naaic, ninh mv dungx, ninh haih guangc ninh zuiz. Sorry naaic bun cing mbuo yietc mbuo zoux dorngc nyei aqv. Hitv mbuo gorngv liuz sorry dorngc liuz nyiemc liuz ziangx aqv. Longx loz nyei. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuo nyiemc zuiz mbuo ninh, ninh oix la'kuqv nzengc mbuo nyei zuiz mv zeiz. Da'yietv Yo^han zaang da'1 yiemc, da'yietv Yo^han da'1 da'9 wuov ninh gorngv waac, mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, siang-yungz jiex nyei mienh, ninh nyei hnyouv oix zoux cing-nzengc. Mv baac ninh haaix zanc ninh hietv dorngc, ninh zieqv duqv ninh dorngc aqv, ninh ziouc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv meih zoux jienv zuiz mingh, mv baac meih daaih mv zieqv duqv meih dorngc, meih corc lorz jauv daaih jaiv sin, meih corc guaix naaiv guaix wuov, hoic dauh hoic dauh, hnangv ninh nyungc nor, maiv zien, weic zuqc meih maiv nyiemc meih ganh dorngc. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex caux ndau wuov Saulo Hungh Diex, i dauh naaic yie buatc Saulo Hungh Diex nyei naaic ninh dorngc. Wuov Saa^mu^en heuc ninh mv dongz, heuc ninh zuov jienv taux ziangh hoc ninh daaih, mv baac ninh mv muangx, ninh zuov mv duqv, ninh za'gengh naaic heuc ndau wuov, ninh mbuo heuc witch nor wuov, daaih tengx ninh mangc maengc mborqv zoux, weic zuqc ninh zoux dorngc. Nduqc nyungc naaic hnangv, mv baac Tin-Hungh dingc ninh zuiz. Taux buangh nyei ziangh hoc ninh jaiv sin gorngv, meih ganh mv daaih, yie zuov zuov gau, yie gamh nziex yie zoux hnangv nor zoux. Mv baac Ndaawitv nyei wuov ninh dorngc liuz, ninh dorngc ndo gau, wuov dauh Nathan nuqv liuz ninh zuiz cuotv daaih, ninh liemh zeih za'naaic zieqv duqv ninh nyiemc, ninh nyiemc ninh dorngc. Ninh yaac gorngv, yie daic aqv. Ninh zieqv duqv ninh zuiz hlo haic, ziouc duqv daic aqv. Tin-Hungh guangc ninh zuiz weic zuqc ninh zieqv duqv ninh zuiz, ninh nyiemc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, meih mv daic, meih mv daic. Mv baac ninh dorngc nyei naaic ninh zuqc buangh mborqv njaaux nyei oc. Setv mueiz ninh jueiv haaix nyungc ziex dauh yaac zuqc deix sic naaic weic zuqc ninh dorngc zuiz hlo haic. Ninh fu'jueiv se daaih ndaam nzengc ninh deix zuiz ninh dorngc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv siang-maengc, mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv tengx mbuo. Haaix zanc mbuo zoux dorngc, Singx Lingh mbuox mbuo, meih zoux dorngc nyei. Ninh gorngv ni, heuc mbuo maiv dungx zoux bun Singx Lingh nzauh, weic zuqc mbuo haaix zanc zoux dorngc Tin-Hungh, Singx Lingh nzauh. Singx Lingh nzauh, mbuo nyei hnyouv ziouc nzauh, mbuo nyei hnyouv ziouc maiv orn-lorqc aqv. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh dongh ninh dorngc, ninh gengh nyiemc zuiz nyei ziangh hoc naaic gengh kouv haic, gengh kouv haic. Mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo haaix zanc buangh zuqc mbuo dorngc, mbuo zuqc gapv deix nyiemc bun Tin-Hungh aqv. Janx-Meigaa nyei waac naaic gorngv, gorngv meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, meih sensitive to sin nor. Yie lorz mv buatc mienh waac sensitive joux aqv, hnangv nor mv bei. Hnangv wuov mbuo nyei wuov orv ba'laqc wuov mau haic, kuatv zuqc zinh dien bun wuov nyungc wuov. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie zoux gong joux welfare naaic, yie caux deix joux bom mingh doic naaic, zueiz jienv nyanc laanh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo daaih gorngv, wuov dauh jiex muangx naaic gengh nzueic gau. Da'faanh yie duqv caux bueix nzunc ninh nor, yie nyei nyaanh check naaic yie tiuv daaih yie bun nzengc ninh aqv nor. Zanc mbuo mv haih caux ninh mbuo zueiz oc. Ninh mbuo gorngv gorngv, mbuo kungx gorngv nyungc jauv hnangv. Mbuo maiv zeiz hnangv naaic. Maaih dauh janx ninh heuc Wang Gi naaic, Wang Gi naaic ninh wuov sienx Tin-Hungh mienh. Zuov hnangv ninh caux jienv biaux nyei, mv caux ninh mbuo yie mbuo gorngv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haiz deix jauv aqv, mbuo mv haih gorngv deix jauv aqv. Naaic ninh mbuo kuanv tien gorngv mv nzueic nyei jauv nyei oc, mbuo mv oix muangx aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo dorh haaix nyungc bieqc, haaix nyungc haih cuotv oc. Garbage in, garbage out. Se gorngv mbuo zaang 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 deix nyungc camv jienv mingh nor, mbuo dingc hnoi mbuo nyei waac mbuo haih caux jienv ninh mbuo zuotc jienv ninh mbuo gorngv aqv. Zoux mbuo simv nqoi, mbuo oix zoux horpc cing-nzengc nyei jauv, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. So yie nzunc nor gorngv, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh. Da'yietv, meih nyei sienx fim naaic zien nyei fai? Meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Dongh wuov da'nyeic, mangc gaax meih maengc yiem sienx wuov taux ih zanc tiuv ndongc haaix camv. Mangc gaax meih maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei fai? Yie mv gorngv hnamv 100% lorqc, mv baac hnamv diqv dien nyei fai? Se gorngv meih hnamv diqv dien nor, meih ndongc haaix yie oix zuqc zoux nyungc baav weic Tin-Hungh nyei jauv nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix doic naaic, meih hiuv duqv diqv dien hnangv, mv baac ninh mbuo maaih deix hnyouv meih mingh wuov nyei oc. Naaic meih mv hnamv haaix camv, mv baac mienh ndortv naaic nyei ziangh hoc meih zungv mingh nyei oc. So Tin-Hungh dongh mbuo nyei Die, mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo mv hnamv ninh fai? Se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz. Da'feix, mbuo hingh jiex baamh gen nyei fai? Liuz da'hmz, meih maaih hnyouv oix zoux cing-nzengc, oix simv zuiz nyei fai? Deix yietc zungv biaa nyungc ih hnoi mbuo zaah mangc gaax oc. Setv mueiz tov mbuo ganh zaah mangc ganh, mv dongh benx dongh wuov laaic gorngv mbuo duqv sienx, laaic gorngv mbuo duqv njoux nyei. Setv mueiz Ziouv Yesu gorngv, yie maiv hiuv duqv meih. Biaux nqoi, Yiem Matv^taai Sou 7 zaang wuov, mbuo zuqc dongh hiuv duqv fai duqv njoux mv hiuv duqv mv baac duqv njoux wuov nyungc wuov, mv baac mv zeiz dongh gorngv yie duqv njoux nyei lorqc, mv benx hnyouv, yie daaih mingh tin-dorngh mv baac se mueiz mv duqv mingh wuov nyungc, mbuo mv dongh benx nyungc mienh oc. Se gorngv mienh mv naaic, maaih dauh fin-saeng gorngv, Janx-Meigaa waac yie duqv haaix faan hnangv hnangv, ninh gorngv, Bible says it, I believe it, and it's settled. Leiz se Ging-Sou hnangv wuov gorngv, yie nyei hnyouv sienx liuz yie ziouc ei aqv, ziangx aqv, maiv dungx cai naaiv cai wuov. Mbuo za'gengh sienx gorngv mbuo duqv njoux aqv, mbuo yaac za'gengh ei jienv zoux, mbuo yaac mv dungx mingh lorz ganh nyungc daaih jaa jienv. Zoux hnangv naaiv nor, tov mbuo lomh nzoih zaah mangc mbuo ganh. Yie mangc mv buatc nyei hnyouv, meih mangc mv buatc nyei hnyouv oc. Mbuo mangc duqv buatc deix ga'nyiec wuov, hnamv nyei jauv deix baav ganh nyungc nyei mv baac meih nyei sienx fim caux meih nyei hnyouv oix zoux nyei, ninh mbuo mangc mv buatc. Meih ganh haih zaah hnangv, dongh mbuo ih hnoi zaah. Liuz se gorngv maaih haaix nyungc horpc zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo nyiemc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv dingc, mbuo ih hnoi dingc gorngv mbuox Tin-Hungh, nyiemc bun Tin-Hungh, Ziouv Yesu, meih za'gengh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie sienx meih, yie oix zipv meih, bun dingc ih hnoi. Liuz dingc liuz gorngv hiuv duqv meih duqv za'gengh duqv njoux nyungc. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziqc Ziouv nyei en, meih zeix en zeix fuqv zeix baengh orn bun yie mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou bun yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc hiuv duqv yie mbuo se gengh duqv njoux nyei mienh, yaac bun yie mbuo maaih dorngx zaah. Ging-Sou mbuox jienv yie mbuo hnangv haaix nor zaah, haaix nor mangc duqv buatc, haih hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zaah duqv horpc, mv dungx bun yie mbuo benx dongh wuov laaic gorngv duqv njoux mv baac setv mueiz mv duqv njoux wuov nyungc. Bun yie mbuo dongh haih duqv njoux, yaac bun yie mbuo haih hiuv duqv yie mbuo duqv njoux, bun yie mbuo maaih sienx fim wuonv. Mv gunv yie mbuo buangh haaix nyungc haaix orqv mv baac yie mbuo mv haih biaux Ziouv, weic zuqc yie mbuo sienx dingc gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo mv oix zoux zuqc zuiz Ziouv, yie mbuo oix gan longx Ziouv nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.